ástæðan fyrir því að við fórum inn í Jórdaní var að heimsækja fjallaborgina Petru sem árið 2007 var valin ein af undrum veraldar. Og við hjóluðum beint í norður og rétt áður við komum að borginni og fórum við á hótel. Þar hitti ég mann sem var á mótihjóli. Það var það Jórdaní og hann sagði mér meðal annars, vegna sem ég langaði til þess að taka dróna minn og fljúga þarna yfir fjöllin sem eru dálítið sérstök, en ég vildi ekki gera það þar sem að fólk var. Þannig að hann gaf mér upp stað þar sem að ég gat verið öruggur að enginn var á ferli. Við fórum kannski svolítið svona aðra leið að Petru heldur en massinn af fólki gerir, vegna þess að þegar við vorum að labba svona inn gljúfrið sem svona eins konar bara forgangur að því sem stórkostlegast og það eru svona leiðsögumenn sem að bjóða þjónustu sína og það var einn sem að kom upp á okkur og bauð okkur þá þjónustu að fara með okkur sem sagt fótgangandi ekki gegnum gljúfrið heldur fara utanfrá upp á fjöllin og koma síðan eiginlega aftanfrá inn í Petru og labba tilbaka. Bara leið og fjallganga nefnd og þá vaknaði áhugi Ásdísar því að hún svo þann fjallageit og við eyddum þarna einhverjum 3-4 klukkustundum í það að ganga um fjöllin sem var bara mjög skemmtilegt og ekki skemmti veðrið fyrir. Þegar við erum komin lengst upp á fjallið að þá gátum við hort niður í gilið og hort á Petru ofanfrá. Ég hef ekki viljað missa þeirri sýn. Það talið að Petra hafi verið byggð einum 300 árum fyrir Krist og orðið miðstöð viðskipta á þessu svæði, en glataði því hlutverki einhvern tímann síðar. Þetta náttúrulega sannarlega eitt af undrum veraldar. Ég held að myndavélin geta aldrei náð þessu undri. Hér var gott að vera með góða leiðsögumann. Það má segja að heimurinn hafi uppgötvað dálítið Petru árið 1989 þegar að kvikmyndin The Last Crusade var frumsýnd. Og maður sá og mundi eftir mörgum af þeim senum sem þar komu fram frá þessum stað. Og maður hefði ekkert orðið hissa að sjá Indiana Jones koma allt í einu þarna á fáki sínum og birtast. Og bara ógleymanlegur dagur í Petru. En áður en við yfirgáfum Petru þá ákvað ég að fara á staðinn sem Jórdaninn sagði mér að væri öruggur fyrir drónaflug. Svo allt í einu tek ég eftir því að það maður að nálgast mig og segir við mig: þú veist það bannað að vera með dróna í Jórdaníu og sérstaklega hér. Það var fransmaður sem flaug drónunum sínum hérna fyrir mánuði síðan og hann enn í fangelsi. Og þá sé ég líka pallbíl birtast úr annarri átt, kemur á fullu yfir urð og grjót og ég bara hugsaði, já, bíddu nú, er ég bara á að fara að handtaka mig hérna? Og bíllinn stoppar, út í bílinn kemur maður og hann fer að tala við þennan mann. Og síðan segir vörðurinn við mig, rólegur: Geitarbóndinn, hann spyr mig hvort að þú gætir hugsanlega flogið drónunum yfir fjöllina vegna þess að hann týndi 2 geitum í gær. Og ég bara hugsaði, þetta hálmstráðið sem ég vantaði? Ég get sagt þér það, ég flaug út um allt.
þvers og kruss, upp og niður, ég summaði út og inn og allt saman. En því miður þá hefði sennilega verið meiri möguleiki að finna sko nál í heystakk heldur en að finna geiturnar í þessu umhverfi. I'm sorry I didn't find your goats. Thank you. Thank you. I'm sorry, yeah. Thank you. Og svo þegar ég kveð þessa menn, þá fannst mér bara að ég ætti vini í Jórdaníu. Næsti viðkomustaður okkar var Vadi Rúm, sem er þjóðgarður í suðurhluta Jórdaníu. Og þessi dvöl okkar var mjög eftirminnileg. Þetta þjóðgarður sem eiginlega náttúrulega ekkert nema eyðimörk, en með þessum sandsteinsfjöllum og klettum og gljúfrum. Og skoðum þarna fornsögulegar áletranir og myndir sem var búið að skera út í þessi einkennilegu sandfjöll. Þetta var allt mjög framandi fyrir okkur og ég minnist þess sérstaklega þegar við vorum að fara tilbaka þá komum við að ungri konu sem var á spengilegum jórdanskum hesti. Og þetta bara eitt af mínum allra uppáhaldsmyndskeiðum sem ég tekið ævina. Þetta var töfrum líkast. Í þessum þjóðgarði þá ekki eiginleg hótel að ræða, heldur þetta tjaldbúðir. Þannig að þegar þú sefur á nóttinni þá horfur þú bara beint upp í himininn. Og við fundum hérna þessa frábæri gistingu hérna og það hefur verið mikil upplifun að bæða sjá náttúrufegurðina hérna og líka bara þessi upplifun að sofa hérna á þessu hóteli. Það var mikil tilhlökkun hjá mér að fara inn í Egyptaland. En ég var bara farin að gera mér grein fyrir því að við þessar aðstæður þá myndi ég ekki njóta þess. Ég var ekki búin að segja Kristjáni það og hann var svona stundum að spurja mig og ég sagði svona vera að velta þessu fyrir mér og vildi bara taka þetta dag frá degi. En ég fann það samt eiginlega innra með mér að ég var búin að taka ákvörðun. Þannig að þarna skildu nú leiðir og ég flaug aftur til Tel Aviv og síðan áfram heim. Og horfði bara eftir Kristjáni áfram og var bara að bíða og sjá hvernig þessu ferðalagi hans myndi reiða af.